Раҫҫейре те, республикӑра та газ сирпӗннӗ тӗслӗхсем нумайланса пыраҫҫӗ. Икӗ ҫул каялла Чӑваш Енре ҫичӗ пӑтӑрмах шута илнӗ. 23 ҫын хурлӑх курнӑ, вӗсенчен пиллӗкӗшӗ вилнӗ. Пӗлтӗр те сенкер ҫулӑмпа ҫыхӑннӑ хивре 12 лару-тӑрӑва шута илнӗ. Ҫичӗ ҫын пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Ҫулталӑк пуҫланӑранпа газ сирпӗннӗ икӗ тӗслӗх ҫинчен пурте хыпарланӑччӗ. Телее, пурте сывӑ юлнӑ. Элӗкре ҫак кунсенче газ сирпӗнни ҫинчен усал хыпар сарӑлчӗ. Арҫын кастрюле плита ҫине лартса хӑварнӑ пулнӑ, вӗресе тӑракан шыв комфорка ҫине сирпӗнсе сӳнсе ларнӑ. Газ шӑрши пӳлӗмре сарӑлнӑ. Кил хуҫи ҫывӑрнӑ. Шӑрша пула пӳлӗме кӗрсенех ҫутӑ ҫутнипе хваттерте виҫӗ кантӑк чӳречи сирпӗнсе тухнӑ. Пурте сывӑ юлнӑ. Газ тытӑмӗнче коммуналлӑ хуҫалӑхра ӗҫлекенсене час-часах ҫынсем кӗртмеҫҫӗ, йӗркене пӑсакансем тесе шутлаҫҫӗ. Ҫапах та республикӑри ҫурт-йӗр инспекторӗ, прокуратура ҫыннисем Чӑваш Енре пурӑнакансене хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмалли ҫинчен асӑрхаттараҫҫӗ. Сентябрь уйӑхӗнче эпир пурне те тӗрӗсленӗ. Пирӗн актсем пур, пирӗн хамӑн специалистсем пур, вӗренсе тухнӑ специалистсем. Вӗсем пӗтӗм приспособлени, оборудовани пирӗн пур. Дымоход, вентканалсем тӗрӗслемеллисем. Ҫавӑнпа та тӗрӗслетпӗр виҫӗ хут. Пластик кантӑк лартса апатланмалли пӳлӗмре тӗрлӗ шкап, сӗтел-пукан вырнаҫтарса час-часах хваттер хуҫисем сывлӑш ҫӳрекен ҫула пӳлеҫҫӗ. Ҫавна пула сенкер ҫулӑм сирпӗнме пултарать. Газ колонкисене пула та инкек тухать. Ҫавӑнпа та управляющи компанисен ӗҫченӗсем ҫулталӑкра виҫӗ хутчен газ тивӗҫтерекен хатӗрсене тӗрӗслеҫҫӗ. Кам ҫӗнӗ техника туянать, вӗсен те ятарласа газ службин ӗҫченне чӗнтермелле, мӗн пур хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмалла. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Екатерина Никитко, Сергей Емельянов, Никита Павлов.